Ja no teeme siis esimese videopostituse. Vennad meil abiks ja täna siis räägime, nagu lubatud sai, Olerexi auto esmaabikomplektist. Vaatame, mida ta sisaldab, mis seal võiks juures olla, mis seal võib olla liiga üleliigsed. Võibolla on hoopiski liiga ideaalne, et pole vaja midagi juurde panna, pole vaja midagi ära võtta. Nii et vaatame. Nii et jääge lainele. Vaatame siis üle, mis meil siin on. Krenna kuule, siin huvitab kaamera või? Näe, mis siin on. Krenna kene. No, pakend on ilus. Olerexi logodega puha. 112 on peal. Aga siis kohad, et saab kinnitada näiteks auto tagaistme selja toe külge. Või puhu iganes keegi soovib. Kena lukuga. Nii. Mis ta siin sees siis meile pakub? Nii. Nii. Siin on see kaela tugi, näete. Kohe. Igati kasulik asi. Kaela tugi, et see käib siis. Ma tegelikult ei tea, kuidas see käib. Aga kes teab, siis... Võite kommentaariumis õpetustega, et kuidas seda siis kasutada. Või siis blogi Facebooki lehel. facebook.com/kaldkriips, mul ei ole blogi. Näed, siin tulevad kasutusjuhendid välja. No, pealkirjad on paraku tundub, et on soomekeelsed. Jah, ongi soomekeelsed. Siis on... Tegelikult see kõik on soomekeelne siin. Aga muidugi ka iga väikse õpetuse kohta. Paljude riikides jas on ka eesti keelt. Eesti. Aga siin on muidugi teisi keele ka. Soome, isegi Sloveenia tundub olevat, Läti, Vene, Inglise. Aga vaatan, et leedu keelt näiteks ei olegi meil siin. Vist, või oli LV hoopis leedu. No kes kurat enam mäletab? Seda ma ei mäleta. Nii, siin on jälle teine kasutusjuhend. Ka pealkirjad on soomekeelsed, tunduvad olevat. Ja 112 number peal, siin piltidena välja toodud, kuidas esmaabi anda, kuidas midagi tehad mingites olukordades. Pulsikatsu, mis näitab siin ja... No, aga seda uurib iga üks omas kodus ise. Meie sellel pikemalt ei peatust, meil ei ole selleks vajadust praegu. Nii, näed kena seest nüüdke. Suur ruum siin sees ka, näete kena. Nii, mis meil siin siis veel on? Nii. Siin meil on kohe... Kas sa tead, et see on ühekordne alkoholitest või? See tundub alkoholitest olevat, jah. Aga selle juures me ka praegu ei peatu. Sellest nende juures peatume teises videopostituses. Võib olla. Jätame need praegu välja. Vaatame siit edasi, mis meil on siin. Vinüülkindad on meil siin. Ma eeldan, et need on need samad tavalised kummikindad, ma siis eeldan. Ma ei ole küll kindel, aga ma ainult eeldan seda. Kena kogus neid siin. Aga ma ei hakka neid täpsemalt lahti võtma, sest pärast hakka neid jälle siin kokku panema, et pakendis ära mahutada. Ja minu pakkimisoskus ei ole just kiita, nii et jätan selle täna vahele. Nii. Nii. Aga igati kasulikud asjad kindlasti.
Kuskil kunagi vaja minna. Nii. Nii. Lähme kuradi raibe taha sisse tagasi. Nii, läks. Nii. Siis on meil siin veel... Mis meil siin veel on? Ta on siit suurem osa kohe välja. Haava plaaster on see. 1,9 korda 7,2 sentimeetrit. Nii et... Ja 10 tükki. 10 pieces. 10 tükki on sees. Haava plaastereid. Nii et kui kellegil soovi on, siis ostke komplekt ära ja võite ennast 10 korda vigastada, saate kõik plaastrid ära kasutada võimalikult kiiresti. Nii. Jälle asjad, mis tegelikult peaks olema autos, kindlasti olemas. Ja mitte ainult juriidilises, vaid ka eraautos, eraisikuautos. See on lõigatav plaaster siin. Nii see käib ja niimoodi näete. Aga ma ei hakka seda siit praegu lahti võtma, sest neid meil võib kunagi vaja minna. Ja tõenäoliselt neid ka läheb kunagi vaja. Pane selle pakki tagasi. Nüüd selle esmakivu komplekti kangi niimoodi. See võiks ja peaks olema igas autos olema. Mina teeks lausa kohustuslikuks selle. Et mitte ainult juriidilises autos ei ole kohustuslik, vaid ka eraisiku autos. Aga seniga, kuni meina poliitikas ei tegutse, siis jätame selle Taavi Rõivas otsustada. Nii, see on siis elastne rullside. 15 cm korda 4 meetrit on suurus. Et... Jälle üks asi, mis tegelikult peaks olema reisil olles kaasas. Kunagi ei tea, mis võib juhtuda. Ja täpselt samuti võiks kaasas olla ka see elastne rullside. See on ka elastne. Aga see on siis lihtsalt väiksem. 10 cm korda 4 meetrit on see, et rohkemat pole vaja. Nii. Aga nüüd tuleb siit mingit mõõtude tabelist välja. Jaa, no siin on juba iga toote kohta räägitud ära, kui suur ta on, mitu tükki siin pakendis neid on. Väike pilt ka juures. Nii et siin on kõik välja toodud kerasti. Nii, selline leht meil siin. Vaat. Igati kasulik asja. Ka, see võiks... Noh, see võibolla ei ole nii tähtis autos olles kaasas. Nii, see on siis... Ma ei teagi, mis asi see on. Kus juures. Ma ei tea, mis asi see on. Avadake, võibolla tõlgite ära ise. Tekst on peal. Triangular. Ma ei tea, jah. See asi see on. Nii, mis siin veel on? Kinnitusteip on ka veel kaasas. Need, kui laps autos vait ei jää, siis tõmbate kinnitusteipiga sellisega. Tõmbate lapsel suu kinni ja vaat, kus seisab vait kohe. Terve sõidu aeg. Täitsa lõhnatu asi. Ei lõhna ka. Aga jälle peaks olema kaasas, sest sellega saab tegelikult kas või midagi kinnitada. Kas või autol kukub mingi juhk küljest ära. Siis on ja näed, käärid on ka kaasas. Et kui teegi peal igav hakkab suvel, siis peate kinni teete väikse juukse lõikuse üksteisele. Ja ongi asi korras. Nii, paneme siis nagu need asjad siia praegu tagasi ja siis võtame ette teise poole. Vaatame, mida meile see pool räägib. Ma küll ei pane teda tõenselt nii tagasi, nagu ta siin originaalis oli. Ma ei mäleta enam, kus miski asus. Aga polegi tähtis. Tähtis on see, et need asjad on olemas. Nad oleks kaasas. Igal välja sõidu. Lähed sa lähedale või kaugele vahet pole. Kaasas see peaks olema ikkagi. Nii, see peaks olema siis.
siin või? Nii. Aga selle nii. Kasutus juhe. Ah, panen nüüd alkoholitestid ka tagasi. Teinekord katsetame need alkoholitestid järgi. Vaatame, kui hästi või halvasti nad töötavad. Vaat. Nüüd vaatame siis järgi. Nii, nüüd võtame ette selle poole, mida meile see pool pakub. Mis meil siin on? Nii, siin on siis... kaitsemask kunstliku hingamise tegemiseks. Ärge jah, ilma selle kaitseta kunagi kunstliku hingamist tehke. Võite saada, ma ei tea, mis asju seal suu kaudu. Vaat. Et see kindlasti kaasa võtta. Et siin on neid... Üks ongi sees, aga ma arvan, et see on katki lõigatav, nii et seda ei pea korraga suurt ei pea ära kasutamas. Mis selle mõõdud on, siin pole mõõtusid öeldud. Siin ütleb ka, et nakkust ära hoidmiseks. Aga siin pole öeldud, mis ta mõõdud on. Ei tea, steriilne toode. Nii, kompress. Kaks tükki. Lahtistaava toolduseks on selline asja siis meil siin. Teid näitame korra selle ka, et inimesed seda ka näeks. Nii. See on siis see, mis oli see lahtistaaval tooldus vahend. 10 korda 10 sentimeetrit on suurus, mis sellel oli, sellel polki suurust õigus. Ja. Nii, siis siit tuleb veel jälle kompress. See nüüd on sama toode, mis oli see. Erinevus on ainult mõõtmetes. 10 korda 10, 10 korda 20. Ja kompress 10 korda 10 sentimeetrit, neid on lausa kaks tükki. Neid on lausa kaks tükki siin. Nii, siis on siin steriilne rõhkside. See on siis 10 sentimeetrit korda 4 meetrit või siis ümber teisendatult 10 korda 12 sentimeetrit. On see igati. Ka see peaks olema kaasas igal juhul, kui vaja minna. Tõenäoliselt läheb. Ja siin on siis steriilne rõhkside sellises keskmises mõõtudes. Kui see oli suur, siis see on nüüd keskmine tiba. Mõõtudelt ütleme siin 2 sentimeetri võrra väiksemad. Ja neid on kaks pakki. 8 sentimeetrit korda 4 meetrit või 8 korda 10 sentimeetrit on mõõdud nendel. Nii. Nii ja siin on siis kaitseside, mis tegelikult peaks olema ka kaasas. 40 korda 60 sentimeetrit. Ja sentimeetrit, jah. Nii näete, sellised tooted on siin Olerexi auto esmaabi komplektis. Vaat. No siin all on juba need, mis me oleme ära vaadanud. Üritame need asjad siia nüüd kuidagi tagasi pakkida. Aga teades minu pakkimisoskus, siis tõenäoliselt ei õnnestu nii nagu ta oli originaalis. Ma unustan selle kohe ära. Vaatame, kas me need asjad siia üldse tagasi ka saame või. Et peaks nii vidi panema. Nii. Sinu ka siia kuskile tagasi. Nii. Vaatame, kuidas te meil siia tagasi lähete. Nii. Käib küll, ega siin rohkemat tegelikult vaja pole selles mõttes, et kuidas nad siia ära on pandud, pole tähtis. Tähtis on see, et need tooted oleks olemas. Ja siis on siis suures kile pakendis. Näeb välja siis selline. Nii pidi vaadata, et on ta niimoodi. Agur pidi vaadates niimoodi. Käärid siin põhjas, kas nad siia jäävad. Nii, paneme ta siia tagasi. Näed, lausa siia külge võtab kinni. Järelikult asi töötab. Nii. Nii ja see läheb meil kohe Opelisse tagasi, kui see remondi töökojast tagasi jõuab. Igati vahva asi näete. Siia ta ei võta kinni, aga
põhimõtteliselt . no näed , ei võta ikkagi kõige paremini kinni . kukub ära . nii et selles mõttes on ta jama , et ta ei hoia ennast kõige paremini kinni , et ta on vist võib-olla natuke raskevõitu . et ta autos ka ei seisa tegelikult , aga vähemalt on võimalus olemas ja alati seisab . ma ei oska ka öelda , mis siit puudu võiks olla . üleliigselt ei ole siin nagu midagi selles mõttes , et . aga puudu vist nagu ka midagi ei ole . nii et see oli tänane videopostitus . Teiega kohtume järgmisel korral , kui me need ühekordsed alkoholitestid ära ja vaatame , kas nad mõjuvad . ja Grena just praegu ütles , et ta tahab ka ära katsetada , nii et siis tuleb kaks videopostitust . nägemist .